Venise. Sur cette plage, où la neige volait de conserve, avec de légères frondaisons d'écume, au rayon du soleil de 5 heures, je sonnais à la grille du palais Martinengo. J'étais seul au centre géométrique de ce gigantesque haussement d'un sourcil de sable. Encore quelques minutes, et les dunes sonnant la retraite allaient me barrer le passage des vagues de leurs blonds escadrons. La sonnerie pénétrait comme un 14 juillet de pétards et de drapeaux, des corridors somnolents comme de l'huile, des galeries de bronze aux dérisoires armures de pacotille, dérangeaient sous un repli d'ombre le coffre au trésor. Le bois de pin, derrière, était tout à coup semblable à la lumière minérale des projecteurs quand l'orchestre prélude au clair de lune de Werther. C'était bien, je pouvais me le dire avec ravissement, la solitude. Au-dessus de moi, claquait au vent, solennel comme un portant de théâtre, le volet d'une haute fenêtre au milieu d'une galopade de sable. La mer, tonnante d'un bout à l'autre de la baie, raccourcissait l'issue d'une escapade douteuse. De la main gauche, je cherchais à briser le plus délicatement possible la vitre d'un de ces charmants coffrets du XVIIIe siècle où se dissimule parfois la bouche d'un avertisseur d'incendie. Le spectacle qui s'ensuivit ne pourrait trouver d'analogie que dans une panique nocturne de transatlantique, une explosion de batteries de jazz, un carnaval de jugement dernier, lorsque d'un seul élan, 30 sonnettes, comme des vrilles, taraudèrent les fondations de l'hôtel, et avec la majesté d'une sonde touchant le fond de la fosse des Philippines, descendit vers moi, comme un rideau de fenêtre, la barbe du patriarche de l'Adriatique.